E te iwi, kia tahuri ake tātou ki a Parekoro Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, nā Reipa me Aotearoa Tuatahi te ture takutai moana o mua. Kei te whakaae koe ki ngā kōrero i puta ake i a Winston Peters i te rā nei? Oh, e whakaae atu ki te nui o ōna kōrero engari i reira kē te wā kei te whai kaha atu tātou hei whakatikatika mō tātou nāi Māori. Ehara i te iwi Māori te takutai moana, ehara hoki te iwi Māori i te tangata whenua. Koirā ngā momo kōrero a John Boscawen o act i te rā nei? Oh, e āhua hōhā atu au ki ngā kōrero o, o Bus, Boscawen, e puta ōna, ōna kōrero e ōrite ki te kaki whero. Kāre e whakaae atu tērā. Pēhea ō whakaaro e pā ana ki te arotaketanga o te tāhuhu ture o te motu parekura? Oh, e tīmata atu tēnei take e rōro atu i te tae i te wā nei, nā te mea i roto i a aku, e mahi tūpatu atu tātou katoa mō te āhua o te Tiriti e pā ana ki te ture nei. He māharahara ōu mō te oranga tonutanga o te Tiriti? Oh, āe, e kore i reira te Tiriti, kāre e whakaae atu tātou mō tērā kawenata. Kaupapa whakamutunga hei kōrerotanga mā tāua parekura, te pakeke e rītaia ai te tangata i te mahi. Me hiki ake i tērā pakeketanga? Ana, kāre e tika atu i te mahi pērā tonu, waiho atu i te āhua ināianei, kāre e tika e hiki ake, e waiho atu i te āhua pēnei tonu. Iti te kupu, nui te kōrero parekura e mihi ana ki a koe mō ēnā whakaaro ōu. Kia ora Scotty. Kia ora rā.